Tadi mau baturan. Nah, ini goblok ini apa yang anjing. Saya malu. Nah, nggak naik asup, pahang. Iya, Urang kamari ka dieu ngontrol. Turuban ieu. Aja aset. Tuh gantungan aja murah lu. Oh, ini. Hah? Iya, nah kalau ane meuli ini manggar. Kalau ini pegat, orang waing make karet gelang. Ini anak dipucur kan waing sinapino. Dua ini Pak. Kopi, jadi syukur. Kopi naon? Kopi satnek. Perang dinas besok. Udah. Nanti lihat dikali. Wah anjing wah nu ngajar wah di Kalibun. Karena sanesian najis dibeli anjing. Ayo tetap mereka kerja ini Lain. Jadi camis mah cenah kurang marinat kana kaler itu nu pahayang ku semuk teh gini nu galede. Iya, ayo mari, Pak. Oh di Bandung mah anjing keraweuy. Tidak di komputer aya hake Kalibun.
Aduh, gengs. Bakaran masuk, guys. Kita lah buat wawancara. Wawancaran bro. Ada Buahnya mau aja dong. ada apa itu guys? Ini di sini sebelah kanannya pintu rel kereta api, di bawahnya Sungai Cimengger, sebelah kirinya area sawah.